Empire's blessings. Supreme Master. Epa lagunok ongi etorri zabalen kanale ongi etorri Total War Warhammer 3 eta gaur mod berri bat frogatze dagoak, kasu honetan katai handiarekin eta bertan dagoen Jin itsas erentzugearekin eta modekin gertatzen dena da, kasu honetan batzutan joko aktualizatzen denean eta modak joaten dira nolait esateko pikutara eta orduan moden sortzaileek aktualizatu behar dituzte eurenak eta joango gara frogatzeare azal moduz moldatzen garen eta izango ditugu piratak eta gauzatxo ezberdinak beraz kampaina berria, Imperio Inmortalak katai hemen agertzen dira zintzu fakzio dira hasi berrientzako egokienak, naiz eta hemen Jin eta Yang egon hasiko gara tropa bereziekin, modaren tropaekin Jade itsasotako piratak Hamamoto dragoi itsasoa dragoi itsas nola de hau hasta bien zait kainoi handia eta egan egiten duen linterna eta egon behar modu guztian Jin eta Yang moduarekin beraz aurrera goaz dragoi honi buruz esan daiteke denara bere garaian saiatu zela hegoaldeko lurraldeak konkistatzen Miao Jing eta Miao Yang kontraparte dara esango genuke izan zuen sekulako itsas armada handia, baina saiatu zena egiten joan zen zuzenean pikutara. Eta behar izan zituen 100 urte berriz ere itsas armada egunean izateko eta hasiko gara ekialdean uste dut, katai ekialdean eta ea zintzuk izango diren lehen biziko etsai horiek. Itza bihali behar dugu pikutara. Lusten hasten gara. Jaitsiko eta apur bat volumena. Munizio gehiago. Shogungan Lord reporting. Lenda bizi magia eta zu izan basea apur bat tanke moduan. Shogungan Lord reporting. Eta hasiko gara noski lenda biziko bataiarrekin. Borroka, nahi zara daukat Kroxikor bat
utzi ikusten. Guerrerosaurioa eslizoiak, egelido basatiak, eta terrosaurio salvaje. Bueno, jogatuko dugu, horrela unitate berriak eta hor ikusteko aukera datzago. Hau ez da DLC bat, hau da moto bat. Joko honetan joan barzara Steameko zure Total Warhammer 3. Jokoa ireki aurretik aukeratu behar duzu agertzen diren 3 puntutxoak, goian eskerraldean agertzen direnak, aukeratzen duzu jokatu nahi duzun moda, subskripzio bat egiten duzu, eta orduan deskargatzen zaizu moda eta aktualizatuta baldin badago jokatu dezakezu, eta batzutan eskatzen dizkizu beste mod batzuk izatea bere osotasunan jokatzeko edo jokatu ahal izateko. Hemen jarri algara. Jarri ditu hauek hemen erdian. Ian apur bat aurrerago. Lantzaria flanko batean. Hemen pirata batzuk, beste piratak hor esaterako. Jarri alditugu. Lango horretan jarri dezakegu hemen. Ja. Hemen pirata armadakoak, da Miao Jin eta besteak dituen unitate berdinak kasu honetan eskuturik gabe, jadeko gerlariak betikoak dira. Hemen samurai itxurako piratak euren banderatzekin atzean eta abar. Hemen lantzariak, hemen pirata gehiago. Hemen gure liderra, Jinjin erentzugea. Vale. Eta hemen samuraiak izan daitezkenak. Bi armetako, bi eskuko armekin eta bar. Vale, eta honataz aparte, semaje daukagu. Vale. Orduan hasiko gara eta zu hasi sartzen. I command the 8 winds themselves. We cannot possibly lose. Horra, eta zuek nahi duzuen tokira. Hori, zu joan sartzen mina bizkanaka. Jadekoak izango dira. Horren unitatea hartu beharko ditugu Yang estiloa dutenak.
Agian tokiriko honenean ez gara jarri. Born of dragons! A ver. Bathed in celestial light! Thunder of cities! A ver. Dragoi modua esan behar dut asko gustatzen zaidala inbeste kolore eta bar izan da, beraz, argazkitxo tipikoa. Zuek sartu hor, zu agian hor sartu hori eta zu sartzen min zu zorra. A ver. Thoughts in harmony! Attack in unison! Zuek Restore honor! terrorsaurioari. Eradicate them! Long spears! Harmonious crop! Zuek tiro egin. People! Our ancestors keep me! Gaina magia da biraldu dragoi moduan ere bai. Vale, magia hori erabil dezakegu orduan hemen. Iron Hail Gunners! Minds as one! For the Moon Dragon! Bai, zu joan hor presioa sartzen. Iron Hail Gunners! Praise the dragon! The celestial faithful! And the cannon! Vale. Nola sufritu dagoen beste? Bueno, agian hauek ere mi nahiko txartu diote. Bestela ez liateke helduko hauen gana. Bentsat hau akatsa lortu dugu. Vale, ez du gaina eroia sartu. Aupa ni. Vale. Lehen da ezik utzi betea. Eroia baduzu sartu armadan. Esperientzia pizkanaka irabazten joateko. We will treat them Eso honetan. The dragons will be proud. A ver. Celestial glory is ours. An upper hand, indeed.
Vale, eta non dago? Ah, vale. Fight in ordered ranks. Workers for the great. Vale. The dragons would have. Bi armadekin hasten zarela. Ja, flipatzen. Echaron. Agian hau I was beto. born to wield it. It is as we plan. Joan behar da horra, ezta? Vale. Cathay et Bi armadekin hasten zarela. It shall be effortless. I demand their death. Ia mapa. Jokatuko dugu. Suposa esan du gerturatu beharko direla, gu distantzia bantaia daukagulako. Eta kontu zibili beharko gara honekin batez ere. Offspring of dragons! Zuek hor, your faithful. zuek horra, zuek flanko batean. Wind and fire. A ver. Hemendik. Never conquered! Kainoiak atzean. Wind and fire. Warriors! We're the Green Tide! Hor, Iron Hail Gunners! hor jarritzakegu. Hemen. Loaded it only 10 dragons. Stone and steel. Emperor's wheel. They cannot prevail against the will of Lord.
it sharper! Order and harmony! There! Bueno, ez da zoren gorra hortik. Iron Hail Gunners! The Celestial Faithful! Askorik ez dugu sufrituko. Dragons! Egin alduzu horrela. Zenbait unitate harrapatzen ditu gainera. Stone and steel! Iron Hail Gunners! Wind and fire! Listo. Zonalde hau guretzat. Oh, nivel iziko da. Hiru galdu ditu. Bat, bi eta bestea. Hauetariko bat izango zen ziurrenik. Furak ez dauka zalantzarik ere ez. City kill. Eski hau guretzat. Lord, we shall prosper in unison. Harmony is a... You dare. The embodiment of fear. Pero bueno, hauek urronda. The Lord Magistrate stands ready. Shugengan Lord reporting. Hazkundea. Wind Shaper. Celestial Ancestors. It befits Vale. my high station. Ai, dirua behar dugu. Fasio pila joan dira pikutara bat batean.
Cathay Eton. Jokatuko dugu, noski. Bueno, egia da pertsona askok nahi zutela pertsona jau Katairen DLC berria ateratzen dutenean eta bar. Joango direla gauzatxoak ateratzen pizkanaka. Udan zehoz aterako dutela. Badakit noi xakian abuztuan edo gero udazkenean eta negoan. Nago itxaten negoan batez ere imperioaren gatik. Ondo litzateke bide batez Middenheim jokatzeko ongi egotea. Kampaina moduan jokatzeko esan edut. Unitate berriak. Wind and fire! Spears! Zure honor. Iron Hail Gunners! Peasant spearmen! Order and balance! Bueno, ez. Mind that Beste flanko batean. Iron Hail Gunners! Zhanyang's faithful! Minds as one! Long spears! Iron Hail Gunners! Praise the dragon! Order and balance! Astera zeratik tiroak botatzen. Eta hauek atzean. Horretaz aparte. Commander of cities! Hemen, eta beti unitate berriak. Gainera saldia dauka. Ongi. Samurai moduan baina arkulariak. Bueno, esan beharra daukan modak egituzte pertsona egituntela lan paregabea, beraz hasiko gara. Remember your training! Trust in the dragons! The victory shall be certain! Pirata pila bat. Zube jarraitu dirak botatzen, Bueno, hori hasi da liderazgoa galtzen. Raise the dragons! It is fated! Harri flanko batetik. Irazi dugu. Zonaldea guretzat. Jin Tuan.
Without resource, they will fade. Gauza The da. Lord Magistrate stands. Joango gara mugitzen. The path of destiny. Oh, kaka. The celestial dragon sees all. I expect loyalty, efficiency, and harmony. My men revere me. Vampire of the waves. All 8 winds bend to me. Shugengan Lord report. Pizkanaka joatzea sendatzen, bestela hemen pila bat sufrituko dugu. Most wise. Vale, etxeak ditugu hemen. Hemen eta supoetzen du zonalde honet. No. Horre ere bai. Joango gara pizkanaka gure lan egiten. Cathay Etam. A suitable location. Eta hemen di joan behar gara. Dragon's blood runs through my veins. Dismantle Borro them. gara. Witness their demise. Agian hor egin dugu Kriston Perfect harmony. kagada. Ez dugu unitaterik galtzen. Fight as one. They shall Cathay eternal. Vale. We shall prevail. Earn the
Emperor's boundless love. izan da hori. Double the practice drills. Harmony above all. Wipe them out! Lord, these lands are ours by the right granted from the Lady of the Lake. Vale, bendiges. On guard. Let us learn from each other's. Windshield. The bloodline of the Celestial Emperor. Harmony is Vale. power in the blood. I was born to wield it. Child of the Nine. Natural authority. It befits my high station. Gainera Munstroak direla, vale. Torra agertu dira eskabenak, betiko lez. A ver. The dragon-blooded. Within my reach. I am the pride of all Cathay. Service is every Cathayl's duty. Dragons. Jogatuko dugu. Fazio batzu behar dituzte gauzatxoak edo gauzatxoak bapur bat unitate batzuk hobetu eta egia da hemen fakzioak batzuk besteak baino begagoak dira. Jade warriors! Long spears! Never conquer! Thoughts in harmony!
Gor. Iron Hail Gunners! They cannot prevail against the will of dragons. Batzuk hor. Shenyang's faithful. I am prepared. Eta hauek zuek. Harmony. We have countless more. Erak etortzea gure bila. Can stand against Ground Cathay. Eske dira hor dugu. The dragon's chosen people. Stone and steel. They will have to wade through our missiles. Minds as one. Hemen apur bat denbora irazteko eta bar. Hazen olako festa dagoen hemen barruan. Nosko, unitate hori joango dira. Esan nahi dut, guri ez digu eraginik egiten. Order and balance. Attack in unison. Hemen batez ere unitate batzuk tirorik ez botatzeko. Defenders of Cathay! We obey. Harmonious rock. We inflict wounds upon our Say, warriors. Marching as one. Move in formation. Hala, hau guretzat. Piratak dieta agertzen dira, pirata vampiroak izango, vampiroren kostaldea izango balira moduan. Oso ondo. Unity endures, no matter what.
magistrate stands ready. City commander. There must be order. A tool of great efficiency. Chosen by travelers. They Ez hortik ez. Exhaustion is inefficient. Uretatik. Hemen ezin duzu ez egin. Power is my birthright. Txanda pasa. Bueno, Make your ancestors proud. Shugengan Lord reporting. horretaz aparte. Uste du Krakenarena. Our ancestors Eta. watch over us always. It is mine by blood right. Windshaper. I am the pride of all Cathay. For the Bagoaz. Jogatuko dugu. Noski. Estrategia modu berdina. Jade warrior! Order and balance! Minds as one. Iron Hail Gunners. Raise the dragons. Spears! And the cannon. Thoughts in harmony. There must be order! The Celestial Faithful. Stone and steel! Warriors! Majarik ez dutenez, fire in the blood. guretzat ondo. Iron Hail Gunners!
no different. Fight for order and harmony. Exacto, seguro de ganar. Ojo. Praise the dragon! Bai, ikus gaitzatela. Master of the winds. Kiss of the spirit dragon. Jade warriors! Repositioning! Warriors! Bringing harmony! Es. Hala. Guretzat. Batalla perfektua. An extension of the empire. Vale, fakzio hori pigutara joan da azkenean. Shogungan Lord reporting. It befits my high station. Roll forth! That is forbidden! Ba, beno lagunok, hau izan da dena, espero gustoko izan zaizuela, eta hurrengoan gehiago. Agur.